Oke, kapasitas 3000 per jam. Ini langsung kita pasang beserta ovennya. Ini sedang trial ya, sebelum dikirim ke customer yang memesan. Kita coba dulu. Ini untuk ovennya, panjang sekitar 40 meter. Bahan bakar yang digunakan ini sesuai permintaan customer, yaitu menggunakan oli bekas. Yang keluar dari mesin formula masuk ke dalam oven. Nah, jadi continue ya.